Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yapımı çok kolay olan ve yine malzemelerini de çok kolay bir şekilde her yerden temin edebileceğiniz doğal çamaşır deterjanı yapacağız. Malzemelerimiz 1 kase rendelenmiş saf zeytinyağı sabunu. Dilerseniz bu miktarı biraz daha arttırabilirsiniz. 1 kase boraks, ve 1 kase çamaşır sodası. Öncelikle 1 kase rendelenmiş ya da rondoda çekilmiş, ki ben rondoda çektim öyle kolayıma geldiği için, zeytinyağı sabununu derin karıştırma kabımıza ekliyoruz. Ardından 2 litre kaynar suyumuzu ekliyoruz ve sabunlar eriyene kadar karıştırıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken 2 tane önemli nokta var. Birincisi, mutlaka ve mutlaka bütün zeytinyağı sabunu erimeli. İçinde hiç tortu kalmamalı. İkinci önemli nokta ise olabildiğince yavaş karıştırmamız gerekiyor. Çünkü çok hızlı karıştırdığımızda, ki ben bir ara böyle ölçüyü kaçırıp biraz hızlı karıştırmışım, çok fazla köpüklenme yapıyor ve daha sonra bu köpükleri tekrar böyle üzerinden almakla uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Daha sonra 1 kase boraksımızı ekliyoruz ve aynı şekilde bütün boraks eriyene kadar olabildiğince yavaş bir şekilde karıştırıyoruz. Bu konuda biraz sabırlı olmamız gerekiyor maalesef, çünkü çok yavaş karıştırmamız lazım. Gördüğünüz gibi ben biraz kendimi kaptırıp hızlı karıştırdığım için çok fazla köpüklenme oldu üzerinde. Boraks dibinde tortu kalmayacak şekilde eridiğinde çamaşır sodamızı yavaş yavaş parça parça ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Son olarak ben esansiyel yağ ekliyorum karışımıma, çamaşırlarımın daha güzel kokması için, ama bu tamamen opsiyonel, yani siz eklemek zorunda değilsiniz. İlk önce yaklaşık 30 damla kadar lavanta yağı ekliyorum. Daha sonra ise yaklaşık yine 10 damla kadar limon kabuğu yağı ekliyorum. Kısa bir süre karıştırdıktan sonra çamaşır deterjanımız hazır hale geliyor. Deterjanımızı yaklaşık 8 saat en az ya da 12 saat bekletmemiz gerekiyor kullanmadan önce. Çünkü giderek yoğunlaşıyor bekledikçe. Kıvamı koyulaşıyor. Fakat yine arada şöyle önemli bir nokta var. Arada sırada gidip sıvı deterjanınızı karıştırmanız gerekiyor. Ben her aklıma geldikçe, mutfağa her uğradığımda arada sırada biraz karıştırıp bıraktım. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. 8 saat ya da maksimum 24 saatin sonunda deterjanımız şöyle bir şekil alıyor. Sanki lor peyniriymiş gibi. Kıvamını burada da görebilirsiniz.
Bu lor peyniri kıvamını yok etmek için blenderdan yardım alıyoruz. Blenderda iyice çektiğimizde bütün pütürler kayboluyor. Ben bu aşamada deterjanımın kıvamının hala fazla koyu olduğunu düşündüğüm için deterjanıma biraz daha su ekleyip tekrar blenderdan geçirmeye devam ettim. Deterjanımın aldığı son hali ve kıvamını burada görebilirsiniz. Eğer siz daha sıvı bir deterjan istiyorsanız çok daha fazla su ekleyebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Son olarak deterjanımı, bende böyle bir damacana vardı yine deterjanım için kullandığım. Onun içine koydum. Siz de eğer evinizde böyle bir şey varsa değerlendirebilirsiniz ya da yoksa da kavanozlara koyabilirsiniz. Öyle saklayabilirsiniz. Deterjanınızı çamaşır makinenizin sıvı çamaşır deterjanı gözünde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Eğer videolarımdan herkesten önce haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma üye olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.